Komisaun A Parlamentu Nasionál lamenta ho deklarasaun Prezidente Repúblika ne'ebé deklara lakohi promulga alterasaun ba Kódigu Penál atu kriminaliza difamasaun. Lamentasaun ne'e hato'o husi Prezidente Komisaun A ne'ebé trata asuntu justisa no konstitusionál, kuarta-feira ne'e iha Parlamentu Nasionál, relasiona ho deklarasaun Prezidente Repúblika José Ramos Horta, ne'ebé lakohi promulga projetu lei ne'ebé hakarak halo alterasaun ba Kódigu Penál hodi kriminaliza difamasaun. Tanba Xefe Estadu konsidera inisiativa husi Parlamentu Nasionál ne'e sei limita liberdade imprensa no liberdade espresaun ne'ebé Timor-Leste garante. Portantu, Prezidente iha kompeténsia atu veta no la veta, maibé lamentavel, tanba Prezidente deklara antes katak sei veta lei difamasaun ne'e, enkuantu lei ne'e sei iha faze diskusaun. Maske nune'e, deklarasaun Prezidente Horta nian ne'e sei la hamate inisiativa no kompeténsia deputadu sira atu kontinua avansa ho lei refere. Tanba lei ne'e importante tebes atu regula sosiedade ne'ebé utiliza média sosiál hodi difama no insulta líder sira sein responsabilidade. Ho lei ne'e mai husi inisiativas, bele mai husi proposta do governu, ou mós inisiativas dos deputadus, bankadas de projetu lei ne'e, ne'e inisiativas dos deputadus sira. Agora, sosiedade sivíl sira iha direitus, iha Estadu de Direitu Demokrátiku, demokrasia bele ko'alia. Prezidente mós iha direitu atu ko'alia. Prezidente, loloos prezidente labele antesipadamente, nia labele antesipadamente deklara tiha ona. Tanba kompeténsia prezidente nian, Konstituisaun fó kuandu lei tama ba iha ne'ebá, prezidente iha kompeténsia atu veta, ne'e direitu, kompeténsia prezidente nian atu veta. No mós prezidente iha kompeténsia atu promulga. Só ke triste, mak prezidente deklara uluk tiha. Maibé ida-ne'e la hamate be inisiativas, kompeténsia de deputadus atu halo lei, porque lei ne'e halo la'ós estrutura halo de'it, maibé bazeia ba hanoin, opiniaun sosiedade sira-nian, preokupasoens sidadaun sira-nian, tanba deputadu reprezentante povu, i deputadu iha knaar ida ke Konstituisaun fó para atu halo lei. Entaun, ita haree katak presiza duni atu halo ajustamentu ba Kódigu Penál. Tanba barak ko'alia tiha ona, dehan tenke halo lalais lei protesaun de dadus ou lei ciberseguransa ou cybercrime. Portantu, Komisaun A aprova ona relatóriu paresér kona-ba audiénsia públika ho entidade sira liga ho alterasaun lei Kódigu Penál, no submete ona ba meza hodi tau ba ajenda atu diskute iha plenária Parlamentu Nasionál iha faze jeneralidade. Reportajen Epifania de Carvalho, Televizaun Timor Post.